Py'aguapy, paz, ohai David Galeano Olivera. Jaipotárõ py'aguapy, si queremos la paz, ñane retã porãitépe, en nuestro hermoso país, jaku'éke oñondive, accionemos todos juntos, ha ñamboyke hapoitégui, y eliminemos de raíz, pokarẽ imbaretéva, la corrupción tan atrevida, ñana vai ñandejukáva, la droga que asesina, teko joja'ỹ ivaietéva, la injusticia tan perversa, kyhyjereko okakuaáva, el miedo que amedrenta, oparei ijyvytúva, la impunidad que campea. Ã mba'e vai vai, estas cuestiones malditas, okaru ñane retãre, carcomen a nuestra patria, ha omomarã hekove, y degradan su existir. Upévare che retãygua, por eso, compatriotas, tekotevẽma ja'e, digamos entre todos, ha'evéma, ha'evéma, basta, basta, ha ñandyry heseve, y de una buena vez, kyre'ỹ ha joajúpe, con entusiasmo y unidad, ñamopotĩ ñamosakã, limpiemos, transparentemos, ñambovera ñamomimbi, demos fulgor y brillo, ha tojajái ñane retã, y que resplandezca nuestra patria.